Үтүө күнүнэн Илин сурунаал каналын көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр суруйааччы, тылбаасчыт уонна суруналыыс Владислав Семенович Доллонов. Кини «Полярная звезда» нууччалыы тахсар сурунаал главнай эрэдээктэрэ. Владислав Семенович, дьэ эрэ олорон эрэ кэпсэтиэххэ аргыый аҕай. Ааспыт сыл биһи республикабыт автономнай статус ылбытын 100 сылын бэлиэтээтибит. Эн итиниэхэ эмиэ бэйэн тус санааларгын истиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, эн биир бастакынан Былатыан Ойуунускай 100 сыллаах былаанын нууччалыы саҥардан тураҕын. Онон ити эйиэхэ атын мин уруккуттан билэбин, эдэр һааскытан ити тиэмэ эйиэхэ чугас. Дьэ онон хайдах туох ааста дии санаатыҥ 100 сылбыт? Оттон ааспыт сыл республикабыт олоҕор били нууччалыы эттэххэ лейтмотив быһыытынан бүтүннүүтэ общественнай олох республикабыт тэриллибитэ 100 сылынан сирдэтинэн барда. Биллэр үгүс тэрээһин бөҕө ыытылынна. Үлэ арааһынай культурнай мероприятиелар да буоллуннар, тэрээһиннэр буоллуннар итиннэ ананан. Оттон биллэн турар, республикабыт тэриллибитэ 100 сыла улахан даата буоллаҕа дии. 100 сыл устата этиллибитин эн эппитин курдук өссө 27 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай 100 сыллаах Улуу Былаан диэн футуристическай бу хабааннаах кэпсээн суруйбута. Бу кэпсээҥҥэ өссө 2013 сыллаахха аан маҥнай болҕомтотун биһиги республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев общественнай болҕомтотун тардыбыта. Бу кэпсээни ыйан бу кэпсээннэ сирдэтинэн үлэни-хамнаһы тэрийиэххэйин республикабыт 100 сылын көрсө диэн. Итиннэ ити кэпсээни мин өссө оскуолаҕа сылдьан билсибитим, аахпытым. Өссө дириҥ сэбиэскэй кэмҥэ диэххэ, онно ааҕан кырдьык даҕаны бу курдук буолан иһиэ эбит диэн санаа онно оччотооҕу сэбиэскэй оҕоҕо үөскээбитэ диэххэ наада. Уонна өссө иһэр дааталары тоҕо диэтэххэ онно ыйыллыбыт тылларынан туох буолуохтааҕа Платон Алексеевич ыйбытын курдук биһи олохпутугар киирбит этэ холобура. Наардаан көрдөххө диэ. Оччолорго медицина сайдыыта, араас техника, массыына, көлө эҥин дьиэ-уот оҥоһуута эҥин оччотооҕунан дьон үөрэхтээһин үөрэх тарҕаныыта эҥин барыта өрөөп көһөрүллүбүт. Онон эрдэтинэн бу барыта сөп эбитэ. Инникитин даҕаны эмэнник хамсаан хамсааһыннар уларыйыылар буолуоһуктар диэн өйдөбүл үөскээбитэ быһата. Чахчы өтө көрүү курдук диye. Өтө көрүү инники бу хайаан даҕаны туолуохтаах бу ыйыллыбыт диэн санаа үөскээбитэ. Онтон этэргэ дылы араас балысхан событиелар быыстарыгар бу кэпсээн умнулла быһыытыйан Михаил Ефимович тоһоҕолоон этиэр диэри ханна эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ оччо биллибэккэ көстүбэккэ бу кэпсээн сылдьыбыта. Туну мин Полярная звезда сурунаал онно аҕыйах сыллааҕыттан главный редактордаан эрэр этим. Төрдүс хаһыс сылбынынан этэргэ дылы итини истээт даҕаны диэбит курдук эрэ диэммин кинигэни ороон таһаараммын дьоҕуһум биллэр этим киһи наһаа өр бириэмэни ыыппакка тылбаастыан сөп диэммин ыламмын хайдах эрэ кулуккай баҕайытык бэрт түргэнник оҥорон кэбиспитим. Диэнэн тыла-өһө наһаа судургута суох Ойуунускай туга суруйара тыла-өһө урукку саха тылын баайа сүмэтэ барыта киниэхэ баар буоллаҕа дии. Ону кыһаллан нууччалыы тылынан кыалларынан биэрэ сатаабытым. Кэлин ити күүскэ тарханна. Бу Эһэ, ну сыһыарыгытыгар эмиэ таһаарбыккыт дии. Ити Полярная звезда Полярная звездаҕа таһааран сыһыарытыгар эмиэ таһаар. Бу 100 сылга эмиэ иккистээн эмиэ таһаарбыппыт. Ону кытта өссө бу икки бу кинигэбит баар дии. Бу мин бойобуой холбуйааччым диэх олус талааннаах суруйааччы Иван Иванович Иннокентьев табаарыспыт күн өйүүн бу олохтон биһигиттэн барбыта биир сыла буолар. Ол холобура үлэлии сылдьан бу маннык сыһыарыылары биһи Полярная звезда редакциятын иһинэн таһааран үлэлээбиппит балайда элбэх нүөмэр тахсыбыта. Ол онно биһи эмиэ биир сыһыарыыбытын на рубеже веков диэн үс хайдар улахан сүһүөх айымньыны холбооммут биир брошюра оҥорон таһаарбыт хомойуох иһин өйдөөн илдьэ кэлбэтим. Онно Өксөкүлээх Өлөксөй Саха интеллигенциятыгар Хургун, ону кытта Платон Алексеевич Ойуунускай бу 100 сыллаах улуу былаанын уонна Михаил Ефимович Николаев бу 25 сыллаах эмиэ былааннаах туга баар этэ суруйуута. Ол ону үһөннөрүн холбооммут таһаарбыппыт. Биир брошюра гэнэ тантан киһи өйдүүр. Кулаковскай киэнэ бу сүүрбэһис үйэҕэ үктэнэн өссө капитализм кэмигэр сахалар хайдах дьаһанабытый диэн. Ойуунускай киэнэ буолла революция кэнниттэн бу олох тосту уларыйыы буолбутун кэннэ, олох укулаата уларыйбытын кэннэ хайдах дьаһанабытый сахалар диэн. Оттон Михаил Ефимович киэнэ буолла бу сүүрбэһис үйэ бүтэн 21 үйэ букатын этэргэ дылы бу цифровизация, эҥин информация, интернет үйэтигэр саҥа технологиялар, глобализация үйэтигэр хайдах дьаһанабытый диэн кини туга ыстатыйата. Холобура итиннэ ол иһин ити на рубеже веков диэн туохтаан уопсай аатынан уопсай ааттаан холбоон таһааран турабыт. Слава, аны ити эн Уйбаан Уйбаанова ахтан аастын, онон эмиэ аҕыйах тылы биһи доҕорбут этэ буолла дии. Уонна Уйбаан нууччалыы нууччалыы оттон биһи биир бастыҥ суруйааччыбыт нууччалыы тылынан айар тутар этэ. Уонна бу эһи сыһыарытыгар бу Ничей диэн рассказы разных циклов таһаарбыт эбит. Иван Иванович кини туһунан кини айар үлэтин кылгастык. Оттон редакция эһиэхэ Поляна Звездаҕа хас сыл иһинэр үлэлээтэҕин? Кини өр буолла. Букатын мин өссө Полярная звезда кэлиэм инниттэн кини өссө сэбиэскэй кэмтэн Полярная звездаҕа үлэлэһэн кэлбит киһи. Уонна биһини биир кэмҥэ Илин сурунаалга үлэлии сылдьыбыта. Оннук. Чуораанчыкка үлэлээбитэ. Общинан бу сурунаал эйгэтигэр үгүс күдэҕин биэрэн кини үлэлээбитэ. Онон оттон Иван Иванович суруйааччы быһыытынан кинини ырытыллыбыт, кини тугун ууруллубут гынан баран этэллэр. Бу российскай таһымнаах суруйааччы кини. Ол кыайан Маннык киэҥ эйгэҕэ уопсайынан айымньылары кыайан тахсыбакка сылдьаллар билигин даҕаны. Саха сиринигэр буоллаҕына ааҕарын ааҕаллар гынан баран кини суруйар бу ньымата уопсайынан ис хоһооно эҥин улахан киэҥ эйгэни эрэйэр диэн этэллэр. Мин ону толору сөбүлэһэбин эмиэ. Ол диэтэххэ Иван Ивановиһы кытта син үлэлэспиппит. Мин холобур кини айымньыларын тылбаастаан кини айар үлэтигэр кыттыһаммын туохха театр олоҕор кыттыһан турабын онно үрдээҕи махталлаахпын мин уйбааммар. Холобура кини биир айымньытын Ньурба театра туруоран турар киниэнинэн эмиэ Юрий Макаров туһунан бу Саха театра академическай театрбыт эмиэ туруоран турар. Холобуран ити Иван Ивановичынан нөҥүө мин холобур ити театральнай олоххо кыттыһан хааламмын эмиэ сыһыннаах балыынна үрдээн үөрэбин уонна киэн туттабын. Юрий Макаров туруорбута Юрий Макаров. Олус интэриэһинэй испэктээк этэ. Уонна ити Уйбаан бу кэнники үлэлэһэн ити романын түмүктээн иһэн ити эрдэ буолуохтан баран хаалаахтаата. Ол гынан баран биһи бу сыл иһинэн бу үүммүт сыл иһинэн кини романын таһаардарбыт диэн баҕа санаалаахпыт. Онон онтон ааҕааччыга тириэрдэ сатыы этибит. Ону тиэйэн сөпкө этэҕин. Кини били суруйар истиилэ, кини айар ньымата ити били тугу эрэйэр ааҕар киһиттэн, ааҕааччыттан бэлэми ити Европа, Россия литературатын үчүгэйдик билэр буоллаххына диэххэ сөп. Кыалларынан өссө санаабар английскайдыы тылбаастаан эҥин таһааран аранньар буоллар мин санаабар оттон туох диэн феноменальнай эҥин диэ феномен эҥин диэбит курдук кини туга маннык эрэ соһуччу соҕус сюжеттардаах эҥин айымньылардаах ол иһигэр сорох айымньылара буол төттөрүтүн олох. реально дьиҥнээх олоххо да олоҕуран суруллубут кини туга киэҥ оҕус диэххэ наада. Ник парадоксальнай да оҕус айымньылардаах, сорохторо буолаллар бу дьиҥнээх олоҕу бу көрдөрөр эрээри хайдах эрэ киһи өйбөтөх ахтыбатах түмүктэри таһааран кэбиһэр айымньылара бааллар. Ону ити кырдьык олох аан дойду таһымыгар таһаарар буоллар, олох киэҥ ааҕааччы билсэрэ буоллар кини сыаналаныа. Бэл, араас киинэ сюжеттара эҥин да буолан тахсыахтарын сөп буолуо дии саныыбын. Оннук эти Кинини сарыйахтара дии саныыбын. Чаҕылхай оннук. Онно то Уйбаан олох редактор быһыытынан биир бастыҥ была нуучча тылыгар бу саха сиригэр. Редактор быһыытынан оттон олох нууччалыы эттэххэ наһаа да толстнай, сахалыы эттэххэ ымпыктаан-чымпыктаан үлэлиир олох туох баар биир точканы биир хопотуойу хуобаһыгар көтүтэн кэбиһэри көҥүллээбэт редактор этэ. Уонна били тугу ссылка баар буолла ону эбэһээт бэрэбиэркэлиир, ол энциклопедияны арыйан, научнай үлэлэри Хайаан да чахчыга олоҕуран тахсыахтаах бу туох материал диэн кини дьонно букатын ол иһин кинини кытта үлэлэһэр олус үчүгэй киһи эрэллээхтик сынньалаҥнык сылдьар этэ. Мин бу кылаабынай редактор быһыытынан бүтүннүү эрэнэн Уйбааны билэр буолан Аны таабы. Холобура ааҕыллыытын иҥин чааһыгар иҥин олох киһи тугун санаатын туохтаабат долгуйбат буолар табаата. Владислав, ти Полярная звезда журнал нууччалыы литератураны бу саха сиригэр оттон если нууччалыы литературный процесс диэн ааттыыбыт дии. Онуттан эһи тутан олороҕут, ол сүрүн хайысхатын быһаара олороҕут диэххэ, дьайа олороҕут диэххэ наада. Онно ити холобура ити Уйбааны биһи чуйбаатык аҕынныбыт. Кырдьык ити киниэхэ тэҥнээх, дьэ кини курдук биһи нууччалыы суруйар суруйааччыларбыттан кими ааттыаҥ этэ эһиги ааптардаргытыттан? Оттон нууччалыы суруйар Бу кэнники кэмнэргэ кэмҥэ бааллар эптэ киһи суох диэбэт. Холобур да ким этэй Седалищев аатын умнан кэбистим этэ. Бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх Ньүрүнгүрэгейин олоро сылдьыбыт олус үчүгэй кэпсээннэри суруйтаан таһаарбыппыт биһиги. Ити былырын таҕыста этэ да? Иллэрээ сыл Иллэрээ сыл этэ. Сөп сөп. Өйдүүбүн аха. Седалищев диэн. То уонна Бэйэҕит үлэһэхти Ираида Попова баар. Ираида Попова оттон кини суруйааччы ойуун чилиэнэ суруйар тылбаасчыт Алексей Амбросьев холобур үчүгэйдик үлэлиир, хоруйар. Кини тылбаасчыт даҕаны быһыытынан. Кини тылбаасчыт да, уопсайынан тылы кытта үлэтигэр үрдээх эмиэ кыһамньылаах туох тукуруйар тылбаасчыт да быһыытынан хаачыстыбалаахтык диэххэ уонна таһымнаахтык. Өссө да кэккэ нууччалыы тылынан хоруйар үксүн саха дьоно бааллар. Ону кыттаттан бэйэбит промышленнай улуустарбытыттан үксүн литературнай холбоһуктар бөлөх-бөлөх гынаннар кыттыһар бу кэлин туох баар. Хоһооннорун, кэпсээннэрин, иҥин холобура мунньаннар иҥин бэһиэнник таһаарааччыбыт. Миирнэй, Алдан, Ленскэй. Оннук. Итинник холобур Фламинго, Ленскэйгэ, Нерюнгригэ, Алдаҥҥа буоллун, Өлүөхүмэҕэ холобура Өлүөхүмэттэн бу Корнилов диэн үрдээх талааннаахтык уруйар киһилэннибит эмиэ. Итинник кэккэ-кэккэ киһи ахтыталыан сөп. Сон Иһиттэн хаамай сүрүн сорукпут сурутуу. Урутуубут билиҥҥи бумажнай эйгэҕэ наһаа күүскэ туохтаабат да биһи тирааспытын ыһыктыбаппыт. Ин кыра-кыралаан төттөрүтүн эбэн иһэбит. Биһиэнэ холобур түһүү уо. Уонна бу общественность өттүттэн көмөлөһөөччүлэрдээхпит диэххэ наада. Ордук мин кими авиакомпанияны бэлиэтиэхпин сөп. Полярные авиалинии бу биһи сурунаалбытын хас нүөмэрин ый аайы сүүстүү экземпляри атыылаһан ыланнар кинилэр бэйэлэрин бортовой сурунаалларын курдук хоту-уотуй барар рейстэргэ самолетка тарҕаталлар. Ити көдьүүстээх баҕайы эбит диэххэ наада, дьоннор айаннаан иһэннэр сурунаалы ылан ааҕан билсэн мин элбэх дьонтон бу диэн эттэххэ министрдэртэн, депутаттартан инник кинилэр мнениелэрин, санааларын игин истибитим Командировка баран иһэн баран иһэннэр ити бөһү ааҕаннар, ону бөһү уруйааччыларбытын игин үлэбитин кытта билсэн Бу тугу оҥороллор оҕотуй диэн мөҕүө хайалаах киһи пока уоҕаты үксүн ээ дьэ хатанаахтым ону билистим ол сурунаал ээ бу суруйааччы юбилейа эбит ол суруйааччыннык эбит тылбаастаммыт эбит иҥин диэн Тон эһиги эһини кытта хоруйар өрүүн тон постоянно үлэлэһэр ки Анатолий Алексеевич Бурцев баар буоллаҕа дии. Анатолий Алексеевич оттон биһи олох аамай төһүү көмөлөһөөччүбүт Ама буолла даҕаны эрдэттэн кинини көрдөһөбүт уонна бэйэтэ даҕаны Анатолий Алексеевич били уруйааччылар юбилейдэрин иҥин билэр буолла кэтээн туохтаабакка эрдэ материал бэлэмнээбит оҥорбут буолар онон үрдээҕин Анна Гоголева Ленская, Ирина Подойницына, Ольга Янцен игин бу эмиэ туох эһини кытта наар үлэлэһэр дьон буоллаа дии. Тэнник наар үлэлэһэр да дьоннордоохпут уонна хас сырыы аайы саҥа ааттары эмиэ арыйталаан иһэбит. Холобура манна Станислав бу Сайылык уола иҥин диэн холобура бу бу тылбаас холобура сахалыы уруйуну холобура бу Станислав Климов иҥин Тэнник бу Ирина Подвойницына да буоллун иҥин холобура саҥа уруйар боруобаланар иҥин дьоннор диэххэ холобура Кэнники ити биллэн эрэр итинник ааттар биһиэхэ бааллар сөп сөп холобура бу хаан диэн бу аналлаах ити байыаннай операция буола турар дии онно кыттыбыт дьонтон бу Хаан диэн хоту улуус биир олохтооҕо бу позывнойунан таһаарбыппыт аатын суолун киэҥник тарҕатар наадата суох диэн нууччалыы хоһооннору уруйар эбит бу бүтэһик нүөмэрбитигэр буоллаҕына биир бу дьааҥы эп-эдэр киһитэ талааннаах бу эдэр суруйааччылар мунньахтарыгар кыттыбыт иҥин миэстэ ылбыт бастаабыт даҕаны бу Бу Василий Рожин диэн. Да, Василий Рожин. Баран форума холлонон хаалаахтаата. Бу баар. Бу кини икки тылынан хуруйар эбит. Икки тылынан хахалыы нууччалыы бу кини нууччалыы хуруйбу хоһооннорун тыыппалаахтык хуруйар эбит. Өссө даҕаны үлэлээн иһиэхтээх бу талааннаах хаарын оҕобут. Ыччатаны быһыл түмүгүнэн Николай Неустроев биһи классикпыт аатынан бириэмийэни туттардыбыт дии. Икки хойус посмертно диэн өлбүтүн кэннэ. Онно икки хойус сэриитинэн литературнай музей. Буоллаҕына ким Иван Васильевич Попов киинэтэ таҕыста дии. Кэрэни көрбүт сахалыыта Не хороните меня без Ивана диэн дии киинэ нууччалыыта. Бу буоллаҕа кини худуоһунньук эҥин эрэ быһыытынан буолбакка учуутал быһыытынан арыйан кинини бу Люция Саввична Попова киниитэ буоллаҕа дии. Бу Люция Саввична үрдээх үчүгэй краевед. Бу художник Иван Иванович Попов туга кэргэнэ. Бу бастакы эр ыстатыйата буолбатах. Вообще бу Поповтар олохторун сүрдээх дириҥник хорутан кини дьарыктанар. диэн этиэххэ наада. Это Люция Саввична биһиэхэ Илин журналга эмиэ суруйар этэ. Урут суруйар этэ баара, урут аатаам да Аны Владислав аны историяҕа төннүөххэ. Ити 100 сыл туһунан эмиэ бэйэн санааҕын этэн аһардын. Аны оттон ааспыт сылга бу ахсынньы 30 күнүгэр Советскай Союз төрүттэммитэ 100 сыла. Аны итинэн сибээстээн оттон били 1990 сылларга эн биир инники кэккэ сылдьыбытын общественнай хамсааһыҥҥа бу Саха сирин суверенитетын туруорсууга Саха сирэ Саха диэн ааты ыларга да союзнай статуһу ылар туһунан ыстатыйа суруйан тураҕыт. Ити барыта оттон оччолорго били дьон олох санаата өрө күүрэн Бу ити уларыйыыны ити Горбачев перестройкатын, уларыта тутуутун, гластаһын, онтон Ельцин, онтон биһи Михаил Ефимовичпыт ити реформаларын барытын эн өйөспүт киһи буоллаҕын диэн. Онон итиннэ эмиэ бэйэн анааҕын ахтыы да курдук этэн аһарбаккын ээ. Хайдах этэй оччолорго диэххэ. Бастатан туран ити терминология диэбит курдук хайдах эрэ ааспыт сылы арыый даҕаны маннык туохтук туттан аһардыбыт общественноска. Наар автономияны ылыы, автономия тэриллиитэ диэн сүүс сыла диэн буолан кэллэ дии. Динэн буоллаҕына, биһи хара маҥнайгыттан республиканы республика статуһун ылбыппыт. Ол бэйэбит оччотооҕу ити туруорсубут элитабыт күүһэ, онуоха биһи өйөбүлбүт Манна политическай ссылкаҕа сылдьыбыт Арджентидзе, Ярославскай, Петровскай биһиэхэ антах лобби буоланнар биһи республика статуһун хара маҥнайгыттан ситиһэн турабыт. Онтон үгүс норуоттар кыайан республика статуһун бастаан ылбатахтара. Холобура, ыаллыы буряттар, бэл Дагестан иһин курдук элбэх улахан ахсааннаах биһигиннэр элбэх ахсааннаах норуоттар, иҥэн эбэтэр ити Поволжье норуоттара, татаардартан, башкирдартан ураты маҥнай автономнай уобалас статуһун ситиһэн тураллар. Оттон биһи буоллаҕына биир бастакыларынан холобура татаар, башкир кэнниттэн оччотооҕу Казахстан кэнниттэн эрэ биир бастакынан автономнай республика статуһун ситиспиппит. Оттон республиканы ылыаҕына итиннэ бу Союз үөскүүрүн иҥин туһунан өйдөбүл өссө үөскүү илик буоллаҕа дии. Бу РСФСР Российская Федерация иһинэн оччотооҕуга бу маннык улахан статуһу ситиһии курдук диэн. Онтон сүүрбэккэ сыллаахха ити ровно ахсынньы отут күнүгэр Советскай Союз тэриллэр, билэрбит курдук. Ол онно биһи буоллаҕына били автономнай статустаах республика онно союһу тэрийээччи буолбаппыт. Ол гынан баран Үрбэһиттэ, Үрбэҕэ сыллардаахха бу Ксенофонтовщина диэн биһиэхэ хамсааһын тахсан конфедералистар партиялара диэн илиҥҥэ күүскэ сырдатыллан турар бу боппуруос аан маҥнайгынан сүрдээх хорсун быһыы биһиги үөрэхтээх, билиилээх салайар эргимтэбит өттүттэн буолан турар сүрдээх күчүмэҕэй кэмнэргэ бу Саха сирин статуһун аны союзный республикаҕа тиийэ таһаарыахха диэн кинилэр сүрүн туохтара туруорсуулара. Оттон объективнайдык историческай хаамыынан ыллахха, кинилэр арыый эрдэ туттунан кэбиспиттэр дуу, хайдах дуу, холобура инник наһаа олох бу үөһэ Кремль былааһыгар биллэр олох харахха быраҕыллар болҕомтолоргор ылалларгар курдук гына өрө турбакка сылдьыбыппыт буоллар диэххэ дуу, хайдах да баҕар ити Сталинскай конституция диэн ааттанар 36 37 сыллардааҕы кэмҥэ баҕар союзнай быраабын ситиһиэхпит эбитэ дуу, уһуоҕа дуу арааһа ахсааҥҥыт аҕыйах диэн биэриэхтэрэ оҕо буолуо. Тавна били туох те муораҕа кытта кыраныыссабыт Эбиһиэнэ ити Охотскай кытылбытын иҥин быһан кэбиһэннэр иҥин эмиэ онон туохтан Били союзная республика Антон Алкан Казахстан оннук туга хуох этэ батта. Хаттан Ол да буоллар. Оннук эмиэ баар курдук этэллэр. Биһи дьоммут тиийэннэр биһи дьоммут ким буолла Чопчоттон Максим Кирович Аммосов тиийэн бу Казахстаҥҥа да үлэлиир, Киргизияҕа букатын да союзнай статуһу бэлэхтиир диэххэ тэрийэн бүгүн көҥүл республика буолан олордохтор. Оон хаанта чилиэнэ. Оттон Советскай Союз тэриллиитигэр, ыһыллыытыгар төннөн кэллэхпитинэ Дьиҥинэн Советскай Союз сууллуон иҥин баҕаһына тиһэҕинэ ити оҕону сыллар бүтүүлэргэ тоҕуону сыллар аҥаларыгар суох этэ диэххэ. Бу ойууһу олоҕу үрэйиэххэ наада диэн өйдөбүл норуокка суох этэ диибин. Аннык Туох эҥин буолбута дии. Олоҕу тупсарыахха Референдум буолан иҥин автономнай республикалар өттүлэриттэн төттөрүтүн сойууһу харыстаан бу Михаил Ефимович Николаев даҕаны Новоогарева букатын илии баттыы барбыта тэҥҥэ союзнай республика статуһун ситиһэр дуогабарга баттаһыахтаах этэ. Аны те ГКЧП буолан хаалан ситиһиллибэтэҕэ. Ну, оттон. Сорох республикалар биллэн турар тахсыахтара этэ. Прибалтика, диэн Балтийскай эргимтэ үс республика уонна Закавказьеҕа баҕар Грузия эҥин тахсыы эбитэ буолуо. Уонна атын Орто Азия республикаларыгар, бу РСФСР автономнай республикаларыгар сойууһу үрэйэр туһунан өйдөбүл суох этэ. Букатын. Төттөрүтүн ол статуспутун үрдэтэн, хаҥалыы олохтооммут дойдубутун да күүһүрдүөххэ, хаҥа тыын биэриэххэ диэн өйдөбүл баар этэ. Оттон биллэрин курдук үс республика баһылыктара, салайааччылара Беловежскай пущаҕа көрсөннөр атын республикалары кытта сүбэлэспэккэ да эрэ илии баттаан туохтаан тураллар. Союз баар буолуутун салгыы баар буолуутун кыайан хайдыбат балаһыанньаҕа киллэрэн кэбиспиттэр. Тиһэҕэр тиийэн бу туох курдук дьэ хайдах эрэ соччо киһи күлбэт момена гынан баран соҕотох СССР-ы сирэйдиир республиканан соҕотох Казахстан эрэ хаалахан. Кинилэр Хаамай бүтэһигин кэмниэ кэнэҕэс дьэ бу бука бары тахсыбыттарын эрэ кэннэ СССР соҕотох чилиэнэ буолан сылдьан баран арахпыттара. Оннук. Владимир Семенович, эн ити оччолорго били ыстатыйаҕын союзнай статуһу туруорсуу ити туох санааттан инники күүстээх ис хоһоонноох ыстатыйаны сурунарга ылыммыккыный? Туохтан Союзнай оскуолаҕа сылдьан өссө маннык оскуолабытыгар маннык карта улахан баҕайы баар этэ эппитэ туох диэнэ Советский Союз. Ону дьэ бука бары билэбит де бу үгүстэр бу союзнай республикалар, автономнай республикалар. Ону да оччоттон дьэ бэһин нэһилиэнньэбит төһөнүй, территориябыт төһөнүй иҥин диэн дьэ олор кэһин туох буолар этэ. Ону биһи иһирбит наһаа улахан иҥин көрдөххө олох харахха наһаа быраҕыллар Саха Республиката Бычкаайык баҕайылар эрээри союзнай республикалар иҥин биһи буоллаҕына автономнай республикабыт диэн. Яны тэҥэ суох буолуутун туохтан көрөн киһи оҕо сылдьан туохтуур этэ. Хайдах эрэ атаҕастаммыт курдук. Сийэ сиҥин туох эрэ улахан тэрээһин буолла даҕаны телевизорынан Кремлевскай туохха били дворецка кэнсиэр оҥороллор хатта. Дьонно национальнай таҥастаах союзный республикалар норуоттарын бэрэстэбиитэллэрэ дьон үҥкүү-битии туох бөҕө буолаллар. Биһигиттэн буолла хаһан да ким да суох буолар эбитэ. Это Украина... Оскуолаттан политиканы интэриэһиргиир буолла. Ол политика курдук буолбакка хатыгары бэйэбитин көрүөх курдук хана баар буолар. Бу сахалар тоҕо уохтар дьик курдук эбитэ. Тоҕо биһини умналлар. Тоҕо биһигинэр постоянно үчүгэй баҕайылар көрөр тохто грузиннар гын да киирэн дьэ били кынчааллаах үҥкүү бөҕө дьэ били Оннук буолар этэ. туохтаах иҥин бөҕө Атыттар да молдаваннар киирэн дьэ уот күөс үҥкүү битии бөҕө буолар. Көрөн олорон ымсыыраан бу үчүгэй биһигини тоҕо хаһан да маннык көрдөрбөттөр диэн. Онтон ээ бу биһи туохпут кыра диэн. Статус. Биһи союзнай эбиппит буоллар диэн. Онтон аны тэҥнээн көрөр буолан хаалан оннук туох үөскээн көдьүк дуу эбэтэр үгэс дуу Наар дьэ көрдөрөллөр столицаларын, эҥин Алма-Ата, Тбилиси, Рига, эҥин ааны бөҕө дьонно тутуу бөҕө турар буолар телевизорынан сонуннары иһиттэххинэ ол завод киирбит, ол массыына оҥорбуттар онно. Киһи буоллата эмиэ алмаас бөҕөнү биэрэр, туохтуур аатырабыт, хайыыбыт, түүлээх бөҕөнү биэрэбит диэн. Онно эмиэ суох. Хаһан да эппэттэр да хайаабаттар да. Хата эрэ мунньуллан-мунньуллан, биһи эмиэ союзный республика буолуохтааҕын. Энти студенный сиддьаҥҥын. Студенный дьаһуруйдаҕын. Бу ати оскуолаҕа сылдьан инник ханыыбыт. Нээр ону оннук ырытыһабыт иҥин дьэ биһи союзный эбиппит буоллаар иҥин дии диэн дьэ уолаттар буолан оннук кэпсэтэн уонна туох эрэ оонньуулаах этибит оскуолаҕа маннык туохтаан Ким киллэрбитэ эбитэ буолла билбэтим дьэ. Дуоһунас наар үллэстибит. Эн дэ министр экономика, эн дэ үп министрэ дэ туох эрэ дьон. Ити ханнык оскуола Бороҕон оскуолата Бороҕоҥҥо гына оонньуубут оннук ол переменаҕа холобура эптэ. Биир бөтөспүт онно а мен диктатор буолабын диэбит курдук оонньуу буолла диэптэ. Оннук тохтон Аны кочегардыыбыт. Оскуола кэнниттэн уолаттар бары биир кэмҥэ кочегардыы сылдьыбыт кэммит буол. Ол кэмҥэ сэттэ сыллаахха Брежневскэй диэн конституция ылыллыыта дьэ хаһыаттарга гын ырытыы бөҕө дьэ онно ырытыы манна ырытыы дьэ ол коллектив өйөөбүт бу коллектив өйөөбүт ону туһаныахха наада да бу момены уолаттар олох туруорсуохха уруйуохха саха сирэ союзнай буоларын туһугар диэн дьэ листовка уруйабыт аны да кочегарка олоро иччэммит универмагпыт ылтаһын ааннаах алтаһынан бүрүллүбүт онно сүллүү сүллүүбүт көҥү ыйаатыбыт биирдэ ону хата кимнээх даҕаны туох да органнар болҕомтоҕо ылбатахтар диэн өйдөөх харабыл алфердерде көрөн уста кэспит устаталаан кэбиспит быһыылаах туох да резонанс тахсыбата Антон эн университекка үөрэххэ университекка киирэн баран дьэ эмиэ оннук курдук аны перестройка аны саҕаланар уларыта тутуу ол кэмҥэ эмиэ итинник кэпсэтиилэр син биир тахсаллар онтон ити 16 сыллаах хамсааһын кэмигэр бэрэ маны оттон хайтаҕай Тугуй доҕор диэбит курдук бэрт түргэн баҕайытык хайда эрэ оннук ити Михаил Сергеевич Горбачевка орук суруйааччы буолан таҕыстым аны. Оннук баар этэ диэн. Саха Союзная Республика оҥоруохха наада. Тэҥ бараптаныахпытын наада. Иҥэн оннук кыаллар буолла референдумна ыытыахха иҥэн оннук маннык диэн ис хоһоонно. Тэн ити Эрбэһин диэн кинигэ таһаарбытым. Ханна киллэрбитиҥ дии. Ол онно ол хоругу ол хорукпун була манна обкомҥа төттөрү ыыппыттар. Ону манна ведомстволарга бараларыгар үллэрэн дьэ ырытыы бөҕө буолбуттар. Миигин университекка ровно бүтэрээри сылдьар ылым. Сата баһын тоҕо тардыбыт диэбит курдук миигин Онно-манна соһуу бөҕө Ити 1986 86 Быыһыгар били үөрэнэ сылдьан армияҕа баран кэлбитим игин ол иһин арыый хойуппут элбитим. Ол иһин ол 86 сыллаахха хапсан хаалабын. Дьэ онтон обкомҥа ыҥырдылар. Обкомҥа ыҥырдылар. Декаммын Виталий Петрович Артамоновтыын Тиийдибит, кини миигин Губкин диэн обком иккис секретаригар ыҥырбыттар эбит, онно киллэрэн баран бэйэтэ барда. Онно нуучча киһитэ «Оо, совсем молодой человек» диэн хайдах эрэ үчүгэй баҕайытык көрүстэ. Марат Павлович диэн быһылааҕа дии Губкин. Диэрэ. Ну, олох үөрэхпиттэн уһулларым иҥин буолуо дьэ миэрэ бөҕө тардылларым буолуо дьэ улахан буруйу оҥорбуппун антисоветчинаны таһаарбыппын иҥин диэх курдук өйдөбүллээх киирбиппин киһим үчүгэй баҕайытык көрсөн бэсиэдэлэстэ өр баҕайы мин туруорсар боппуруостарым барыта бу уларыта тутуу кэмигэр көрүллэллэрин хайаан да быһаарыллыахтаахтарын ону урукка бу сахалар киностудиябыт да суох, Саха театра дьиэтэ да суох, итинник нуучча театра умайан турар, мин диэбит курдук уонна маннык норуоттар ыккардыларыгар сыһыаҥҥа тыҥааһыннаах маннык түгэннэр тахсаллар, иҥэн Уопсайынан, Саха сирэ Союзка биэрэр өлүүтэ сүрдээх улахан эрээри, биһи ыларбыт, онтон олох кып-кыра Дьокуускай куораппыт архитектурнай өттүнэн төрүт мөлтөх, барыта мас дьиэлэринэн көрөн турар. Эҥин столица буолугар статуһугар эппиэттээбэт. Эҥин. Онон Михаил Сергеевич Саха сиригэр, Саха Республикатыгар союзнай статуһу биэриэххэ диэн мин этиилээхпин. Оннук холобур кэллэр буоллаҕына референдумна ыытыахха республикаҕа үөхтэрэ буолуо диэх курдук дьэнник ис хоһоону кылгастык эттэххэ. Ону ол обкомга кэлбитин аны кинилэр үөрэх министиэристибэтинэн, культура министиэристибэтинэн, дьэ бары ведом, сыһыаннаах ведомстволарынан, суруйааччылар ойуустарынан ин бүтүннүк ырыттарбыттар. Эппиэт ылбыттар. Холобура, телевидение сахалыы чаас олох кыра, онтубут даҕаны бу аҕыйах киин улуустар кииннэригэр эрэ көстөр уонна чааһа олох аҕыйах. Сахалыы киинэ диэн вообще уопсайынан даҕаны бу баар эрээри барыта һымыйа хотугу экзотиканы эрэ сырдаталлар, сахалары наар табаһыттар диэн көрдөрөллөр. Биһи буоллаҕына. түүр омуктар бу бу сылгыһыт омукпут иҥин диэн чаннык Эн бар солоһуруйдаан дии. Учебникка саха сирин туһунан бикээтии баар саха тойотторо элбэх табаны элбэтэн испиттэрэ диэн эмиэ уруллаайдар этэ. Ол ону иҥин киллэрэммин Ону ырыппыттар. Губкин туох диэтэ Антон диэн. Ото инньэ диэн туохтаата. Беседа ыытылынна, онон бу эн этэр туруорсар боппуруостарыҥ туохтар диэн сөп диэн объективнай. Анне диэтэ диэн. Ону бу биһиэхэ уларыта тутуу политиката бара турар. Ол бу эн этэргин итиһэргэ ыаллаах хоруктаах политика диэн. Онон эдэр киһи үчүгэйдик үөрэн норуоккар республикаҕар туһалаах киһи буол диэн алҕаан баран ыыта кэбистэ. Хата бэккэ хайаабыт Үчүгэй бэрт аҕай киһи. Кэмэ да уларыйдаҕа дии. Онно ровно түбэһиннэри. Ону университеппар преподавателлэрим эрэйдээхтэр Долгуйуу бөҕө. Наһаа куттаныы долгуйуу бөҕөлөр этэ. Онон дьэ һуу гыннылар быһыылаах кинилэр миигиннээр ордук. Кафедра сэбиэдиссэйэ Октябрина Степановна Корнилова бу хойукка дылы көрүстэр эрэ оо Владик первая ласточка үөрээхтиир Ону ханыы түһэр этэ дии. Миигин көрдөр эрэ. Антон эн үөрэххин бүтэрэн баран кинигэ кыһатыгар киирдиҥ. Үлэлии. Кураторым Валентина Иннокентьевна Шапошникова наһаа долгуйан үрдээн көмөлөспүтэ ол. Бээ ыарахан күннэр дьыллар этэ. Олох үөрээх уох университеттан уһуллаары гынным иҥин диэбит курдук ыраас саҥа эҥээ туох бөҕө дьэ элбэх этэ дигинэн. Бастаан диэ. Национализм да диэбит курдук, антисоветчина да диэбит курдук. Эҥин тоҕо обкома хата этэҥҥэ быһаарыллан барыта туохтаах хаалла имэлийэн. Оттон туохха аны ол быыһыгар ол өлө көрдөөһүнүгэр бу бэчээттиэтэ хабыс саҥа үлэҕэ киирэн турар. Онно кэлэммин кэрийэн кими көрсө түһэн Николай Афанасьевич Герасимов Айталын главный редактор оччолорго. Ол корректор миэстэтэ баар буолан үөрэхпин бүтэрээт онно киирэн хаалбытым. Кириллин Дмитрий Васильевич дириэктэрим. Онно киирэн корректор тааҕалаан 10 сыл устатыттан кинигэ кыһатыгар Бичик диэн аатылыар диэри Үлэлээн үлэлээн Онтон ылата онтон ылата айар үлэҕэ. Онтон ыла наар бэчээт эйгэтигэр университеты бүтэриэхпиттэн Салайар да үлэҕэ сырыттын. Оттон уонна госслужба киирэн эмиэ онтон тахсаал үлэлээн ылбыт. Эмиэ наар бэчээт эйгэтэ бэчээти куратордааһын эҥин диэбит курдук. Анна син элбэх киһини кытта алтыһан үлэлээн кэллэҕин дии. Бэчээт эйгэтигэр. Онтон кими саныаҥ этэй бастакынан? Мин хамай махталлаах киһим элбэх киһини билсиигэ туохха бичик кинигэ кыһатыгар ол иннинэ туох буоллаа дии Саха сиринээҕи кинигэ издательствота диэн этэ буоллаа дии. Сэбиэдиссэйим Александр Васильевич Петров редакция сэбиэдиссэйэ общественно-политическай уонна научнай-популярнай редакция диэн этибит. Редакция диэн. Онно сүрдээх элбэх киһи биһиэхэ кэлэр этэ. Олох биллиилээх суруналыыстар диэн эптэ. Холобура Эдуард Волков буоллун, Борис Васильев диэн, Дмитрий Кустуров, Семен Горохов, Алексей Михайлов, олох быһыыта уох киирэ тураллар этэ иккиэн биир хоско олоробут. Ол аҕана мин ханна эрэ маннык базовай билсиһиилэри миҥин онно үөскээн хаалла. Леонид Левин, эдэрдэр Софрон Осипов, Олег Сидоров, Иван Ушницкай, оннук хорута ох. Айсан Васильевич олох табаарыстара этэ буолла ити. Кини олох табаарыстара олох. буолан. Онно. Ол онно мин ити эппитим курдук базовай оло журналистика эйгэтин дьонун кытта билсэн хаалбытым онно. Холобура мин кини кытта үлэлээбэтэҕим буоллар, атын редакция олорбутум буоллар, холобура минник ити олох журналистика сүмэтин сүөгэйин кытта билсибэккэ да хаалыахпын сөп этэ. Оннук буолан сөп этэ. Холобура. Уус-уран редакцияда ханна олорбутум ча суруйааччылары кытта билсиэн буолуо. Итиннэ олорон буолуо суруйааччы эйгэни кытта эмиэ билсэбин. Кинилэр эмиэ онно бэйэхтэ арахпаттар. Редакция, издательство да элбэх суруйааччы Учуонай эйгэ эмиэ оччолорго кэлэллэр. Георгий Прокопьевич Башарин буоллун, Федот Григорьевич Сафронов буоллун, оччотооҕу кэм итинник биллэр-көстөр дьоно аны ол хаҕана кинигэ издательствота кинигэ кыһата биир эрэ буоллаҕа дии. Аны ити научнай хабааннаах эбэтэр политическай хабааннаах ыстатыйалары биһиги эрэ таһаарабыт. Ол иһин бука бары наар биһигинэн эргийэр буолаллар этэ. Ульяна Алексеевна Винокурова, эбэтэр искусство туһунан Валентина Александровна Чусовская кинигэтэ итинник хабааннаах Онтон ол дьэ 90 сылларга саамай олох эргийэр общественный олох кинигэ таһаарыытыгар биһиги редакциябыт буолла. Онно Александр Васильевич уурайан барбыта, аны бэйэм редакция ведущая буоллум кини оннугар. Онно ити Ол это Гаврил Васильевич Ксенофонтов билигин ровно юбилейин бэлиэтиибиттии республика үрдүнэн урааҥхай сахаларын, сэһэн болону, ити эппитим курдук Ульяна Алексеевна Винокурова биһиги сахалар, репрессия туһунан Георгий Борисов кинигэлэрин хас даҕаны серия диэбит курдук эдэр автордар ити Иван Николаев, Иван Ушницкай «Центральное дело», Багдарыын Сүлбэ кинигэлэрэ, ким Өксөкүлээх Өлөксөй интеллигенцияҕа уһуруга, ким Ираида Самойловна Клеорина, Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр туһунан кинигэтэ аан маҥнай эмиэ итинник итинник кэлин этэллэринэн целый новый пласт диэбиккэ Якутском книгоиздании диэн буолан турар. Дьон да ааҕар, тиражтар да Далан холобур дьылҕам миэнэ эҥин холобура итинник курдук. Дьылҕам миэнэ редакция редакцияттан барбыта. Кинини туо ити публицистическай буолла дии. Көрөрүн ким көрбүтэ? Валерий Николаевич Луковцев туга туга номенклатурата диэхэ биһи редакциябытынан ааспыта. Онно ити кэмҥэ ити Валерий Николаевич ахтан аһардан кэлэллэр үлэлии эдэр дьон да Август Васильевич. Ол хаҕана эдэр дьон диэбит үксэ мин маҥнай үлэҕэ киирэрбэр үксэ кырдьаҕас дьон коллективтар этэ. Кинигэ издательствота эдэрдэр диэн эдэр аатырар дьон миигиттэн бэйэлэрэ уонча аҕа дьон буолаллар. Хаамай эдэрдэр икки-үс киһи буоларбыт буолуо аатыта. Оттон кутуллан диэбит курдук эмискэччи элбээн ити Валерий Луковцев, Егор Федотов, Федотов, товарищ Гоша Боконника, Август Егоров, Андрей Трифонов, Григорий Никифоров, Яна Никитина, бидде хаддар элбэх буола түспүт. Эдэр көлүөнэ кэлэр. Оннук буоллаҕа дии. Онтон дьэ ити эн салайар үлэҕэ сылдьаҕын департамеҥҥа, Оттон устунан правительствоҕа. РАКСка киирэн үөрэнэн хайаан госслужба үөрэҕэр киирэн туохха киирэн хаалбытым. Президент дьаһалтатыгар онно эмиэ туох отдел по работе со СМИ диэн Ити пресс-служба дэммэт этэ бастаан. Онно киирэн үлэлээбитим. Дьэ, онно хайдах этэй үлэлииргэ? Эн ити кэмҥэ Михаил Ильич Николаев, онтон Вячеслав Анатольевич Штыров кэмнэргэ үлэлээтэ. Михаил Николаев, Штыров уонна Борисов үөннэрин кэмигэр үлэлээн ааста. Үлэлээтэҕим диэмин госслужбаҕа. Дьэ хайдах этэй? Михаил Ефимович сүрдээх лояльнайдык сыһыаннаһар этэ. Билиэххэ билэллэр бу билигин дьоннор ону өйдүүллэр. Кини араас эҥин араастаан кинини оҥорон таһаарар таһаарыылар бааллар этэ. Уох буолбатахтар этэ. Эҥин араастаан олох грубайдык эттэххэ даже изгалящий да гынан таһаарар кэмнэри баар буолаллар. Ол бу желтай таһаарыылар диэххэ. Аны кини кымаардаан да көрбөт этэ. Все наносное диирэ буолуо Тон хедара били с пониманием өйдүүр буоллаҕа дии. Дьэ. Тэтинник буолуохтаах көҥүл эйгэҕэ көҥүл общественнай олоххо итинник буолуохтаах диирэ буолуо. Аны дьон норуот бэйэтэ сыаналыыр туох кырдьыктааҕын туох Билиҥҥи курдук пропагандистскай олох нэһилиэнньэни обработкалыыр политика олоҕуна барбат этэ. Олох олох целенаправленно оннук маннык методикалар айыллар иликкэннэр этэ. Бу маннык дьайыахха наада, маннык бардыккынан диэн ол бу билиҥҥи хомойуох иһин оннук технологиялар күүскэ туттар кэмнэригэр олоробут. Оннук технология эрэ Ол хаҕана буоллаҕына оннук уоҕа. Онон Кини уонна дьон инициативатын өйүүр этэ уотта Михаил Ефимович. Мин иһитиннэрэр биллэрэр эйгэтин эттэхпинэ уонна сүрдээҕин тугу киллэрбиттэрэ ити аҕана материальнай иҥин техническэй сайдыыны ыла бу тоҕуһун устар икки тыһыынчалар кирбиилэригэр Олох сибиниэс соборунан олорор улуустарга типографиялар иҥэн өссө да били сэбиэскэй кэмтэн хаалан олорор баар буоллахтара дии. Ол банкрот бараарылар, редакциялар эмиэ оло муҥур уһукка машинкалары да суох кэмнэрэ буола сылдьыбыта. Ол ону били техническое перевооружение диэн туох бар редакцияларга дьэ офсет машина ылаттаан компьютерга көһүү компьютернай техника бөҕөнү офисный техника араас переплетнай диэн туох диэн онно республиканскай типографиябыт иҥэн саҥа оборудование бөҕө ылыллаан хайаан Тиннэтэн Михаил Ефимович туох буоллаҕа дии республика бары араҥатын экономикатын уонна общественно-социальнай эйгэтин бары кыһалҕатын көрөр буол киэҥник били туохтаах уонна ол бу иһитиннэрэр биллэрэр эйгэни даҕаны кини бэйэтин хараҕын далыттан туора хаалларан кэбиспэтэх биллэн турар. Сөп. Онтон эн дьэ «Полярная звезда» сурунаалга хаһан кэллиҥ этэй? «Полярная звезда» сурунаалга 2009 сыллаахтан туохха бэчээт уонна телевидение радионан биэрии департаменыгар салайааччынан, солбуйааччынан үлэлии сылдьаммын бу республиканскай сурунаалга миэстэ тахсыбытыгар Ларилаах биир Саха диэн тэрилтэ үөскүүр департамеҥҥа бэйэбит тэрийбиппит. Структура уларыйар диye Филипп Петрович Пестряков уонна мени кытта холбуйааччытын быһыытынан сөбүлэһэр буоллаҕа дьон ити Саха бэчээт диэн тэрилтэни тэрийэммит ол онно туох баар республика улуус хаһыаттарын, сурунаалларын барытын түмэн биир уопсай тэрилтэ буолбута. Ити Владислав энти өр сылларга токидьик бэйгэ үлэлии дьон дьон аахпат буолла дииллэр. Ити эн санааҕар ити мин кытта сөбүлэһэҕин дуо? Дьон аахпат буолар диэнин киһи хайдах да сөбүлэспэт. Тоҕо диэтэххэ, холобур бурдук диэн өйдөбүл баар эбит. Саха тыла эһиннэ быһынна саха тыла наһаа тиллэр эмиэ диэн өйдөбүл баар. Эбит. Саха тыла эстибэт да быстыбат да саха тыла сүрдээх баайын курдук баай, туох бар араҥата баайа барыта дьапталлан баран ылдьар. Ону хатаан туһаммаппыт биһи эбит. Ол баайбытын. Холобура хайдах туһаныахха эбит дьэ. Саха тыла буолла дьадайбат буол. Баарын баайын курдук баай, баарын курдук баар. Ону бүгүҥҥү дьон ол баайбытын хатаан туһаммаппыт, билбэппит баар буолан иһэр. Табат туһаммаппыт диэтиҥ дии, или ситэ дуу диэн. Оттон хайата ордуга эбитэ буолла итини быһаарарга эн бэйэн санааҕар тугу гыныахха сөбүй? Тугу оҥоруохха сөбүй? Элэни аахпат буолла диирбитин ити аны баһаарыахпын наада дии. Ох, эн ити били баайбыт тылбыт тиийэҕин билигин тылбыт баайа баар. Мин буолла бастаан ити ыйыппыккар эппиэттиим хэптэ аахпат. Ааҕыы баар билигин барыта ити туохха көһөн хаалла. Информационный өттүгэр WhatsApp иҥин туох өттүгэр дьон ону ааҕар билигин. Литературнай кэпсээн иҥин били хайдар оннукка наадыйар арааһынай туора ити сюжеттээх остуоруйалары иҥин ол бу түбэлтэлэри иҥин ааҕары. нэһилиэнньэ онтон ылар буолла күн кинигэттэн ыларынааҕар. Эбэтэр туох эрэ бэйэтин лирическэй санаатын иҥин туохтууругар кинигэттэн буолбакка аны бу төлөпүөнүттэн хасыһан ааҕар, онно настроениетын угар, онтон хайдах эрэ санаатын көнньүөрдэр үйэтигэр кэллибит дии. Талар кыах баар дии да? Маны ааҕыахха, маны истиэххэ. Оттон ол хаачыстыбатын иҥин туһунан туох да диэн билбэппин. Биллэн турар, телефоҥҥа маннык маассабалан олус үчүгэй баҕайыны бүтүннүүтүн наар угар кыаллыбат буоллаҕа дии. Ук тыла маасса арааһынай ширпотреб хоһоон даҕаны ширпотреб араас чтиво диэххэ ааҕыллар туох аҥын даҕаны симиллэ турар симиллэ дьонтон туох эрэ крупицалары бытаххайы куһуоччуктары дуу эмтэркэйдэри да булар ыарахантан син биир сыыйа-баайа туох эрэ үөскээн иһэрэ була ааҕааччы ирдэбилэ ааҕааччы наадыйара эҥин син биир хайда эрэ тахсан иһэрэ буолуо үйэ барыта оҥоһулла түспэппит туохтаҕына. Ата чээн туох диэн була технологиялары таба туһанан биһи классикабытын уонна бастыҥ айымньылары киэҥник тарҕатыахха диэн. Итинник хайаан даҕаны иһин биир технология хайдара эҥин куһаҕан өрүттээх буолбатах. Куһаҕан өрүтэ эмиэ баар, атаан туһаныллыбат этэ. Биир өттүнэн киһи кэбэҕэстик булар буоллаҕа дии. Холобур, оннук Ютубтан да киирэн наадыйарга үрдүк хаачыстыбалааҕын даҕаны булар курдук гына били контент диэн ис хоһооно иһинээҕитэ. Ол ону толоруу бу билиҥҥи институттар уопсайынан туохтара, хоруктара ол буолуохтаах буолуо. Холобур, библиотека эйгэтэ буоллун, культура эйгэтэ, наука эйгэтэ, бары эйгэ хэптэ. Бэйэлэрин хаамай үчүгэй, хаамай хаачыстыбалаах, хаамай ситиһиилээх өрүттэрин бу электроннай эйгэҕэ киллэрэн бу нэһилиэнньэ ону сатаан туһанарын курдук оҥоруу ол эрэйиллэр буоллаҕа дии. Оччоҕуна биллэн турар дьон быстаҕы эҥин туохтуу билэ-көрө сатаабакка бу хаамай корифейдэр этиилэрин диэххэ дуу эбэтэр хаамай үрдүк искусство үлэһиттэрин айымньыларын көрөргө дуу, үөрэтэргэ дуу, оннукка үүйэһин биир баран иһиэтэ буоллаа дии. Холобура, кумааҕы тахсыбыт кинигэ электронная эмиэ баар буолуохтаах. Дьон талан көрөр бу. Хайата. Барыта, ол гынан ол кинигэ барыта хайаан даҕаны электронный эрэ буолуохтаах диэн буолбатах буолар. Кинигэ диэн бэйэтэ эмиэ искусство айымньыта дии. Бу кинигэҕэ уһуннук үлэлээбит буоламмын Дьиҥинэн кинигэ бастакы букватыттан бүтэһик точкатыгар ширибиттэн аҕалаан тас оҥоһуутуттан иһигэр тиийэ бүтүннүүтэ олох эҥкилэ суох оҥоһук буолуохтаах буолла дии. Вот. Ити саха тылыгар аны тылга ханаҕын көтөҕөөрү гына гынабыт туохтуубут дии. Хадара хайыннарыы эҥин туһунан эҥин. Биллэн турар, саха тыла туохтуур үтүрүттэрэр буолла. Бу улахан тылларга холобур биһи нуучча тылын өттүттэн үтүрүттэрии барар, нуучча тыла английскай тыл өттүттэн үтүрүттэрэр, холобур аан дойдуга Тэҥэ сыыйа хайдах иһин оннун булан иһиэх курдук быһыылаах диэн туохтуубун. Бу сахалар өрүһүннэммит кэлин бу эмиэ контент диэн тылы туттаары гынным. Итинник эйгэ эҥин уопсайынан кэҥээн иһэр хайдаҕын да иннигэр. Өйдөөн холобур театральнай олоххо буоллун, хаһыат, сурунаал, кинигэ эйгэтэ буоллун, бэл куорат туга буоллун, тулатынааҕы эйгэ диэн ааттанар дии, общественная среда. Ол эйгэтэ буоллун, эбэтэр реклама эйгэтэ буоллун, сахалыы реклама эҥин холобура суох буолбатах дэлэй төһө баҕарар этэ. Ол коммерческай өйдөөх санаалаах дьоннорун ымын өйдүүллэр. Холобур, сахалыы реклама баар буоллаҕына бу нэһилиэнньэ үгүс өттө саха бу олор ордук тардыһыахтара диэн холобур это олоҕун онно оҥорор буоллаҕа дии. Оттон үөрэтии эҥин өттүнэн буоллаҕына мин холобура соторутааҕыта саха тылын учууталларын икки сийиэһэ буолан ааста дии. Болҕомто ууруллар учууталларга гынан баран бу үтүрүйүү диэккэ дылы саха тылын учууталлара. Биир өттүнэн ити хадары объективнай үтүрүйүүгэ сылдьаллар били холобура ЕГЭ-ҕэ нуучча тыла эрдэнэр, омук тыла ордук кэрэхсэнэр, ол иһин холобура сүүйтэрилээх буолан иһэр эптэ хайдах эрэ чаастара аҕыйах буолан иһэр эптэ олорго ол иһин били ханааларга дубуксуйаллар бэйэлэрэ психологически хорох учуталлар эптэ күстэрин күрэхтэрин биэрэн үлэлии сатыыллар гынан баран физически кыайтарбат иһин курдук Ити объективнай эйгэ буоллаҕа дии. Итини буолла биһи общественность холобура хэптэ бу биһи сахаларбыт дэнэр буоллахпытына учууталлары бу оҕолорбутун үөрэтэр, олох бастакы кыраайга сылдьар дьон быһыытынан диэн биһи кинилэри өйүөхтээхпит дии саныыбын. Эптэ онно өйөбүл диэн тылынан буолбакка дьиҥнээх реальнай хамсааһын туора баар буолуо диэн туруккаан эрэ этэ сылдьыбытым сөп. Бас-көс өттүттэн эптэ депутаттар өттүлэриттэн, министрдэр, былаастаах дьон өттүттэн. Ол хайдах буолуохтааҕый диэн. Туох эрэ ким эрэ эмиэ хамсааһын тэрийэн наада. Холобура эптэ саха тылын учууталларын мин санаабар туох оҥос репетитор оҥостуохха наада. Бу просто эптэ. Оло боростуойдук. Олора дьэ мин сахалыы үчүгэйдик билбэт буоллум. Дьону демонстративно олох көрдөрөн туран бу мин сахам тылын ула үчүгэйдик билбэппин диэн биир эмэ бастаах-көстөөх киһи биир эмэ учууталы ылан бэйэтигэр репетитор оҥостон этэргэ дылы бу көрдөрөн туран ютубка киирэн дуу хайдах дуу хэптэ үөрэнэн хэптэ тылын баайын лексикатын байытаан иҥин холобура хэптэ ол оннук холобура мин санаабар ордук көдьүүстээх буолуо ол көннөрү Чэ биир туох быһыытынан эттэхпинэ. Чопчу үлэ наада диир буоллаҕа хамсааһын. Уонна үөһэ иһиллэрин наһаа олох кыаллар боппуруоһу ити мин госслужба үлэлээбит киһи быһыытынан итини этэбин эптэ. Синхроннай тылбаас ити Ил Түмэн үлэтигэр уонна правительство үлэтигэр. Синхроннай тылбааһы тэрийии диэн олох билиҥҥи техническэй кыахтар баар кэмнэр олох таах Тэрийэр эрэ туох наада хэптэ воля нужна диэбит курдук хэптэ холобура туохтууллар сессияҕа ким эмэ доклад оҥороору гынар Ил Түмэн депутата хэптэ сахалыы ол эрдэттэн биллэр кини туохтууллар ону синхрониһы эрдэ бэлэмнииллэр дьэ бу киһи киирэн ону ататтарга тылбаастаан биэрэр итинник буолуо суохтаах хэптэ синхронист Хас сессия аайы бэлэм олоруохтаах эптэ. Ону холобур хахалыы этиэн баҕарар ким эрэ эмискэччи эмоциялаан иҥин хахалыы тыл этэн киирэн барыа эптэ. Депутат ыйытыы биэриэ диэ. Эбэтэр тугу эрэ бэргэн баҕайы этиилэри биэриэ иҥин. Ону синхронист бэлэм олорон истэн олорон тута барытын тылбаастаан киирэн барыахтаах. Дьуһурунай синхронист. Ача ити халайар эйгэҕэ тылбаас күүскэ баар буолуохтаах. Ну, холобура докумуоннары тылбаастааһын билин барытыгар суох курдук Итиннэ хата хамсааһын тахсыбыт иннэ мин үөрэ истибитим эптэ. Уруккаттан эмиэ этэр боппуруоһум бурдук. Холобура сокуон дуу эбэтэр ханна эрэ дьаһал дуу туох дуу постановление эптэ ураак нууччалыы оҥоһуллар хэп. Уонна согласованиета билэһэ Биир кэмҥэ тылбаастыр этилэр. Ведомстволарга Барыта наар нууччалыы эрэ хаамтараллар эптэ. Өлүн ону көрөллөр, онтон ол оҥоһуллан бүтэн кэлбитин кэннэ биирдэ тылбаас отделыгар биэрэн ону тылбаастатан дьэ тылбаастыыллар. Уочарат бөҕө ону уруккуну тылбаастыы сатыыллар эптэ холобура ааһан хаалбыты. Дьону оҥорон бараннар уран иһэллэр онно уран иһэр. Оннук буолуохтаах эптэ. Икки вариана сахалыытан нууччалыыта иккиэн тэҥҥэ хаамтарыллыахтаах. Ону бу соторутааҕыта Саҥа дьылынан ханнараахпытым оннук ылыныллыбыт үһү диэн. Икки тугунан тылынан тэҥҥэ буолар гына диэн. Чэ бу ведомстволарга саха оҕото бөҕөтө олороллор хэптэ. Дьэ билигин тылларын имитиэхтэрэ буолла. Айахтара оннук наада буолла. Дьэ бу тыл тыыннаах тыы туттуллар түгэнэ дьэ итиннэ кэлэр эбит холобура. Маны холобура тугу эрэ ол сокуоҥҥа уларытыы киллэрэр буоллахтана икки тылынан суруйаллар нууччалыытын сахалыытын ити эмиэ кырдьык ити үлэлии олорор юристар эйин иннэ күүскэ хамсыахтарын наада эбит ити холобура ити Татарстаҥҥа оннук дии Татарстаҥҥа оннук икки тылынан тахсар хара маҥнайгыттан оннук онноор ити научнай эйгэҕэ программа икки тылынан эрдэттэн инник киирбэккэ хаалбыт дьигинэ ити хара маҥнайгыттан тэрээһин боппуруос дигин ити баара уоҕа охтонно үп-харчы эрэйиллибэт хайаабат билин эмиэ ити ити ахтыллыбыт эн ити съезд туһунан эттиин та иһин үчүгэй кэпсэтии буолла онон туох эрэ чопчу дьаһаллар баар буолаллар ини аны уларыйыы баар хайдаҕын да иннигэр ол. Хамсааһын баар дии. Ыччаппытын туох-туохпутун наада дии. Ыччаппытын диэтэххэ. Быыһыахха наада дии. Тыллакса буолла бэйэн эмиэ оҕолорго анаан үлэлэспитин колокольчик, чуораанчык сурунаалларга. Уонна бу ол суруйууларгын ата эйиэнэ үксэ история туһунан этэ. Оҕолорго история туһунан кэпсээн. Ити олус наадалаах диэн уонна кинилэр били ааҕалларга сөп түбэһиннэрэн бу Ну, история туох бу үчүгэй кинигэ тахсан турар 21 рассказ о Якутии. Это бу нууччалыы тылынан буоллаҕа дии. Хоруйан нууччалыы оҥоһуллубут. Эптэ бу саха тылын чэ туох диэххэ косвенно өйүүр диэххэ нууччалыы эптэ. Тоҕо диэ? История Үксүн наар улахан дьоҥҥо эрэ анаан билигин суруйуллар. Эбэтэр хахалыы оһоруллар оҕолорго хахалыы. Оттон нууччалыы ааҕар оҕолоргунан саха сирин историята олох кырдатыллыбатын кэриэтэ. Ону билэ-билэ ол нууччалыы тылын эттэххэ ниша баар диэммин бу ону толкуйдаан оҥорбут тугум кинигэм диэн. Аты ити бастаан колокольчик журналга тахсыбыттара. Колокольчикка үксэннэ уонна анаан уруйуулар эмиэ бааллар дии. Бу кинигэ хас тираһынан таҕыста этэй? Наһар баа буолла. Аа, төгүрэ көрүөххэ. Быйыл былааҥҥа сылдьар Балтараа тыһыынча. Айар кинигэ кыһатыгар бу кинигэни хатылыыллар. Сүнньүн хатылаабаттар. Атын кинигэ. Эмиэ маннык курдук былааннаах гынан баран маннааҕар обургу оҕус буолуохтаах диэн эбэн былаанныыбыт. Дьэ быһата арыы улаханнык эттэххэ кыракый энциклопедия тииптээх диэххэ дуу. Былыргы түҥ былыргыттан билиҥҥэ диэри арый да арый да хабыыта арый даҕаны улахан курдук буолуо этэ диэн былаанныыбыт хайдах буолуох бу кинигэ барыта атыыга бардаҕа дии. Бу кинигэ бүтэн. Тута бүппүтэ. Ол иһин айардар иккистэн таһаараллар. Уонна бу кэпсээннэргин туох Россияҕа эмиэ таһааран тураҕын дии ханнык сурунаалга этэй? Ити туохха Красноярскай крайга Енисей диэн уус-уран литература сурунаала бар. Ол онно таһаарбыттар этэ. Ити ким мантан оттон табаарыһым диэххэ соратнигым ким Пашкевич Ольга Ольга Иосифовна кини туохтаан кэпсэтиэн уонна оҕолорго Енисейка диэн сурунааллаахтар ол онно киэннэригэр таһаарбыттар Ити эмиэ Чучуна диэн толкуйдаан экзотика оҕусаттын диэбит курдук Саха историятын атын Россия регионугар кэпсиир буоллаан итинэн. Онно курдук буолла. Сөп. Аны турантон кэпсэтиибитин түмүктүөх иннинэ бу өссө бу Михаил Ефимович туһунан бу ааспыт сылга ити элбэхтэ аҕынныбыт дии. Ааспыт сылга 15 сааһын туолбута. Онно эһиги Бэйэ оттон кини юбилейдарынан кини соратнига олох бииргэ үлэлэһэн кэлбит киһитэ кинини үгүс баһыйар үгүс дьонтон олох үчүгэйдик билэр киһи Матвей Васильевич Мучин буоллаҕа дии. Билигин кинини кытта биһиги эдэр үлэһиппит Мария Никитина Гольдерова эн биир дойдулаан Амма кыыһа кэпсэппитэ. Интервью диэ. Интервью Матвей Васильевичти. Ол ону таһаарбыппыт. Бу олус муну уопсайынан бу аҕалбыт нүмердэрин миһанааҕар ааҕылымтыа интэриэһинэй матырыйааллардаахтар. Дьон атын биһигини көрбүт дьон мантан билин атыыга таххар буолла дии уонна библиотекаларга тиийэр Полярная звезда. Тиийэр атыыга эмиэ тахса розницаҕа барар баа буолла дии. Суруталлар уонна сурутуубут билигин ровно бүтэн эрэр кэмэ өссө да урутуохха сөп. Бу буоллаҕына бу библиотека Полярки диэн сыһыарыыбыт маҥнайгы нүөмэрэ Великий снайпер России диэн бу манна маҥнай оҥорбуппут бу ким народнай суруйааччы Егор Петрович Неймохов киинэ сэһэнэ. Бу снайпер Хлопков туһунан киинэ сценарийын оҥорбутун тылбаастаабытым мин туохха. Эн тылбааһын буолла. Мин тылбааһым эмиэ. Баҕар хаһан эрэ киинэ буолуо диэн эрэнэбин. Сюжета эҥин үчүгэй баҕайы. Манна Федор Матвеевич дойдутугар да сылдьара көстөр, сэриигэ да сылдьара көстөр. Биһи да дьоммут бааллар, немецтэр да бааллар, итинник сэрии кэннинээҕи кэм да баар холобура. Холобура билиҥҥи саха киинэтэ сүрдээх тэтимнээхтик хайда турар кэмигэр баҕар болҕомто уураннар бу манан эмиэ суохтарын сөп этэ диэммин наар болҕомтолорун тарда сатыыбын киинэ дьонугар. Киинэ дьонугар диэх курдук даҕаны. Хаалаһевка даҕаны. Ааттыын үчүгэй. Великий снайпер России. Великий снайпер России. Где конук была? Федор Матвеевич. Э, аны, чэ, Владислав түмүккэ былааннаргын диэххэ. Тугу үлэлиһиддьэҕин, уонна инники былааннарын. Ити биир оҕо кинигэтэ эттибит. Ата оннаттан Тылбааска быйыл сурунаалбытын үлэлэһэн бары этибит буоллаҕа дии. Сурунаалбытын аахпыт дьон сирбэттэр. Просто били тарҕаныыта кайтарбат соҕус биллэн көстөн иһиитэ холобураны ылан аахпыт хайаабыт дьон сурутан хайаан да иһээччилэр хэттэ тардыһан диэбит курдук. Оннатын Оннук сөҕүмэр атын былаан оҕо курдук кыттан айар дьоннар кэпсээбэттэр былааннарын редакциябыт айар дьон диэххэ наада Лаура педсекретарым холбуйааччым Ирина Гаврильевна Попова Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ бэйэтэ худуоһунньук даҕаны баар ырыаһыт даҕаны Оннук биир үлэһитим художественный редакторбыт Гаврил Попов удьуор худуоһунньук, саха бастакы живописеһа Иван Васильевич Попов сиэнэ ровно кини туһунан киинэ билигин тахса турар. Итинник оттон үлэлэһэбит. Иван Ивановичпыт кстати ровно биир сыла буолар ба өйүүн биһигиттэн барбыта. Ол болохтон барбыта. Сөп. Леса Семенович. Итинник дьоҕус редакциянан үлэлии олоробут. Онтон Аҕыйах коллектив, аҕыйах кыра коллектив. Дьоҕус коллективпыт. Алдылар оттон ити үлэ бөҕөтүн ыыта сылдьаҕыт. Сурунаалгыт ый аайы тахсар. Ый аайы тахсабыт. Үлэ элбэх 15 сыллаахтан литература сылыттан ыла Россия литература сыла биллэриллибит сылыгар ый аайы тахсар буолбуппут. Ол иннинэ үгэс курдук тэриллэҕиттэн икки ыйга биир нүөмэр тахсар этэ. Ону састааппытыгар эҥин эбиллибэккэбит, хайаабаккабыт төһө баар этибитий да оччобутунан ис күүскүнэн икки ыйга биир нүөмэр оҥорор буоллахпытына билигин ый аайы биир нүөмэр оҥоробут. Сөп дьэ эйиэхэ бары үлэҕэр бэйэн айар үлэҕэр ситиһиилэри уонна биллэн турар сурунаал өссө даҕаны дьону үөрдэ турдун ааҕааччыларын диэн махталы кытта Илин сурунаалга ситиһиилэри баҕарабын эмиэ туора киһи буолбатахпын Илиҥҥэ Илин сурунаалбыт эмиэ үүнэ хайда Илин бэриниилээх ааҕааччылара саҥа дьолунан бука бары дьолу-соргуну үтүөнү баҕарабын диэххэ махтал.